Good morning, tanurtem ajak dang Yisu Khrista temeim salem abener. Joko asenok 13th puba Sunday asenok media ajanga, videos ajanga asenok ajuruteper, classroom nung majuruteper, kanga dang sasa bilemer, saka asenok ya nung maneni sarasadema asenok ajuruteptsü asoshi sarasadema atadi ta tanurtem ajak dang ayongzüker. Asenoki tanep art asenok tesayur kati sayutsü, ano Tsüngrem o tesayur kati sayutsü. Aji marudang, ni asenok den mezüngbuba nung information ka agütsüner. Aser iba information ji magütsüdang, ni yangi tanurtem ajak dang congratulate ka senübaji, nenoki pei pei kidang, kanga dang tashi anga, mener külen deobar shia anepdang nenoki videos ya reprangdar ta, tesayurtemi aser nenok tsüraburtemi, noksa yoker, video yoker, kanga dang pelara ta asüba, mezüngbuba nung onok tesayurtem ajaki tanurtem dang lemsatepner. Aser ano nenoki craft yangluba tema, nenok tsüraburtemi teachers nem agütsür, teachers temi onok nem agütsür. Aser onoki kanga dang peladang, nenoki kanga dang meranga inyakba asoshi kanga dang pelar, aser nenok ajak dang thumbs up ya nenok nem agütsür. Aser ano asenoki maneni tajungtiba nung asenoki Tsüngrem o angatsü aser yamaji art aser craft tema yangluti ni ta asüba mezüngbuba nung asenok ajak dang mepishir aser ayongzüker. Asenok next Sunday kanga dang special Sunday ka lir. Aser iba Sunday ji kechi ta süra obalatem anogo, Father's Day lir. Anungji Father's Day nung asenoki next Sunday jia craft nung obala nunger asoshi sempet ka yanglutsütsü, aser iba sempet asoshi ni tang yongi asenok dang oset kar renema litsü asoshi yangi asenok dang lemsatepner. Anungji item osettemji kechi ta süra any colored paper asütsü akok, A4 size paper asütsü akok, aser chart paper, aser nenok ket nung color paper ji nenoki mungutetra, at least crayons tem, color crayons tem nenoki bushia yua litsü, aser asenoki obala nunger asoshi asenoki iba craft ajanga gift ji yanglutsü. Aser ano asenoki iba anogoji matongdang, tanü nungi tenzüka asenoki oba nunger dang parnok dak aliba na yimyatem kechisa nenoki nükshir, aser nenoki koba kanga appreciate aser itemji tang yongi bilema liang ta asüba ibajia lemsateper. Tanep asenok den iba asenok Child Fellowship nung asenok dang art by numbers asenok dang Miss Narulai sayutsü, aser asenok dang Tsüngrem osang benarutsü Miss Aslai, Tsüngrem osang asenok ajak asoshi benarutsü asoshi asenoki maneni iba video ya repranga sarasadema reprangdi ni ta asüba ayongzüker. Kanga dang pelar. Good morning, tanurtem. Asenok every Sunday craft inyaker saka tanepbo asenok art asütsü, art with numbers. Asenoki koma asütsü ta süra bang number zülutsü ta aser iba jagi art asütsü. Okay, iba atemaji asenoki A4 size paper, mesüra bang A4 size paper mali nunga nenok notebook, tejen mesüra copies balala amshitettsü. Ta aserbo next ji marker. Marker amshitettsü mesüra bang asenoki pen mesüra pencil a amshitettsü. Anungji asenok ajaki tang iba materials temji benarudi. Okay, benarabang asenok ajak külemi tenzükdi. Good morning, tanurtem. Amanger nenok ajak kanga dang junga alitsü. DABA Christian Education Ministry Director-i anir, onok tesayurtem ajaki nenok kanga dang menungrar. Asenok kobi mali ajurutettsüsa Tsüngremi iba COVID-19 pandemic ya asen lima nungi samajang ta asenoki meranga dang sarasademdagi ano maneni sarasademdi. Otsü ka agi tanep iba class ya tenzükdi. Nenoki joko school toa kanga dang menungra alitsü, anungji school ka nung classroom nung atalokba otsü ka shidi. School ka nung class 1 classroom nung tesayuri iba class nung lesson sayutsü tenzüktsü aliba mapang, front row nung mena aliba tanubusang tenüng agi Tom pa aja, aser Tom dang tesayuri questions kar asüngdang. Tom dang first question asüngdangbaji, Tom, do you see the trees outside? Nai kima aliba süngdongtemji angur asü ta asüngdang. Tomi langzü, Yes, I see them. Hao, ni angur ta langzü. Iba sülen second question tesayuri Tom dang, Tom, do you see the grasses outside? Nai kima aliba aitemji angur asü ta asüngdang. Tomi langzü, Yes, I see them. Hao, ni angur ta ashi. Iba sülen tesayuri Tom dang ashi, Go out and look up and see if you can see the sky. Kimai luang, reprangang aser anüngji angur mangur reprangdangang ta ashi. Anungji Tom kimai alu, reprang, atu, aser tesayur dang langzü, Yes, I saw the sky. Hao, ni anüngji nguogo ta langzü. Iba sülen tesayuri Tom dang, Tom, did you see God? ta asüngdang. Nai Tsüngrem angu mangu ta asüngdang. Idangji Tomi langzü, No, I've never seen God. Ni Tsüngrem kodanga mangu ta Tomi langzü. Idangji tesayuri iba class nung aliba tanurtem dang yamai ashi, Asenok shingaia Tsüngrem mangur, kechiaser pa mali ta lai ashi. Iba oji angashia, iba class nung tetsür jano ka kanga dang smart, tenüng agi Sarah mena liasü. Lai tesayur ya shibaji bilemdang, aser yaktadang noktaker tesayur dang, Ni ya kinang metemer Tom dang questions kar asüngdangner ta lai ashi. Anungji la noktak aser lar metemer Tom dang lar teacher-i kechi questions sa asüngdang item ajak to ka sülen ka ta repeat sa asüngdang. Nai süngdong angur mangur, nai aitem angur mangur, nai anüng angur mangur item ajak to ka sülen ka ta asüngdang. Item ajak nungji Tomi, Hao, I see them, ni angur ta langzü. Iba sülen Sarah indang next question ji yamai liasü. Tom, do you see the teacher? Nai tesayur ya angur mangur ta asüngdang. Tomi langzü, Yes, I see her. Hao, ni angur ta ashi. Iba sülen Sarah indang last question ji, Tom, do you see her brain? ta asüngdang. Nai tesayur indang tekolakji angur mangur ta asüngdang. Idangji Tomi langzü, No, I don't see it. Ni mangura ta ashi. Idangji Sarah-i langzü, Well, asenok tesayuri dang Tsüngrem asenoki mangur kechiaser pa mali ta ashiba ama to, asenoki la tekolakji mangurji la ya tekolak mali südi ta Sarah-i langzü ta ashir. Sarah-i ashibaji shitak dang masü na. Asenok shinga ya shinga indang tekolakji ateta mangur. Saka tekolak lir ta asenok ajaki meteta lir. Iba tekolak ya meteniang nisung ka takümji function mesüteter. Ano asenoki tang ya COVID-19 virus indang kanga dang pulua jembir aser kanga dang tsübua bilemer. Asenok shinga ya iba virus ya mangu aser mangur. Saka lir ta metetba agi asenoki precautions aika agir, masks amshir, sanitizers amshir, right? Kasaji asen Tsüngrem, asenoki pa mangur saka pa asenok den alibaji asenoki teti meteter. Yamaji asen taküm nung tamang, koba dang English agi asenoki faith ta ashir, iba ya kanga dang tongtibang. Tamang asenoki mangur saka iba ya ajanga asenok Tsüngrem den teti sendaktepa lidaktsür. Süra Laishiba nung tamangji koma define asür? Ibri 11:1 nung yamai shia lir. Tang teimla ayubatemji jijia kar ta, aser manguba osettemji atangji lir ta metetbaji tamang lir. Yangi asenoki tanur ka aser tebu angur. Imagine iba tanur ya na aser iba ya nübu. Mid air nung, anüngtem nung yamai swing südaktsüba ya, terepranger asoshi kanga dang tetsübutsü ka aser tetsürentsü ka repranger. Saka naibo yamai asüba ya metsübur. In fact, nabo ya kanga dang pela iba moment ya enjoy asür. Kechiba ta süra bang nai nübu dak tamang kateter. Pai na kodanga metsükdaktsütsü ta asübaji nai kanga dang junga meteta lir. Tamangji ibaji lir. Laishiba nung Noah's Ark indang otsü asenoki shia angutsü. Noah-i Tsüngrem meim aser pa dak tamang tulu ayu. Anungji Kodang Tsüngremi pa dang, alimai flood tzümetsüng tuluka arutsü lir, anungji nai rong tuluka yangluang ta kodang Tsüngremi Noah dang ashi, pai Tsüngrem dak amang aser iba rong tuluji yanglutsü tenzük. Kodang Noai iba rong yanglutsü tenzük, tangari ibaji ngua pa kanga dang atala menütsü. Look at this crazy Noah. Pa ya tang kechiaser, tang ama dry season mapang ka nung, rong pati kati yangluba ya, pa ya kechiaser, rongji kodang amshitsüba, koba mapang nung amshitsüba ta, tangari pa kanga dang menütsü. Saka Noai item nungji temulung magütsü, Tsüngrem dak dang tamang yur rongji maneni yanglu. Kodang rongji yangluzük, Tsüngremi pa dang ashiba ama to, alima nung tsünglu arua tzümetsüng tulu arutsü tenzük. Süra tsüngluji anokokoi aru ta süra bangla, Lipok 7:12 nung, aser alima nung 40 nü aser 40 aonung tsüngluji aru. 40 days and 40 nights. We can only imagine na anogo pai kaji tsünglu arubaji. Alima nung meimchir ajak iba tzümetsüng nung sama, saka Noah aser par kibongbo Tsüngrem dak tamang ayuba yong parnok kümzük. Süra Noah ama Tsüngrem dak asenokia tamang koma yutettsü ta sürabang, mezüngbuba nung, Laishiba zünga sarasadema asenoki Tsüngrem ola angatsü merangtsüla. Idangjiang asenoki pa dak tamang katettsü aser pa mulung chitaktsütsü. Ibri 11:6 nung shia aliba ama, aser tamang meteni Tsüngrem mulung chitaktsütsü makok. Tanabuba nung, Tsüngrem dak tamang ayuba asoshi alimai na aser ni atala menüjaka asenoki iba mapang nung kodanga give up masütsüla. Iba battle, iba tongpang nung na kisüng noktaka alir amai nai bilemtsü akok. Saka asenoki tasüita Tsüngrem dak dang azütsüla. Yamaji kodang südir, Tsüngremi asenok nem pa dak mapang ajak nung tamang akaba reward ji kenübusa agütsütsü. Yangi asenoki bowl ka nung tzü aser paper clips kar angur. Iba bowl nung aliba tzü yagi asen taküm nung timtem, tushi aser tatidang represent aser. Aser item paper clips tem yagi na aser ni signify aser. Kodang asenoki Tsüngrem dak tamang makai, asenok sasa alitsü merangdir, item timtem, tushi, tatidang nung asenok yamai mela mela dang samatsü. Iba paper clip yagi Tsüngrem signify aser. Kodang asenoki Tsüngrem dak dang tamang yudir, aser pa den jajadir, pai asenok pa teka nung ajungtsü, aser item timtem tushi ajanga asenok yamai pai anitsü. Asenoki angur dangbo paper clips temdo kada sink masür ajak float sa angur. Anungji asenoki kodang Tsüngrem dak tamang yudir, yamai Tsüngremi asenok timtem tushi arudang mesangpadaktsütsü. Anungji tanurtem, asenoki kodanga Tsüngrem dak doubt masüli, pa dak azüti aser pa dak full faith tamang ajak yur pa den jajati ta ayongzüker. Tsüngremi DABA Christian Education Ministry maneni moajang.